Кӑҫал Раҫҫейре 700 пине яхӑн ача шкултан вӗренсе тухӗ. Вӗсен пурин те патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытмалла пулӗ. Анчах та ӑна тытиччен сочинени ҫырса зачет илмелле. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти транспортпа строительство технологи техникумӗнче пулчӗ. Шӑпах кунта шкултан вӗренсе тухакансем тӗрӗслев ӗҫӗ ҫырчӗҫ. Ҫу уйӑхӗнче пӗлтӗрхи шкул пӗтерекенсем сочинени ҫыраҫҫӗ. Йӗрке тӑрӑх унӑн темине 15 минут маларах ҫеҫ пӗлтереҫҫӗ. Вӗренекенсем пилӗк темӑран пӗрне суйласа илчӗҫ. Вӗсем Михаил Лермонтовӑн 200 ҫулхи юбилейӗпе, литературӑри ҫут ҫанталӑк тата ҫын, вӑрҫӑ темипе ҫыхӑннӑ. Пирӗн техникумра вӑтам пӗлӳ паракан отделени ӗҫлет. Паянхи кун ачасем, ҫак отделени ачисем сочинени ҫыраҫ. Ҫак сочинени ҫырнӑ хыҫҫӑн ачасем ЕГЭ сдавать тума малалла пултараҫ е ҫук. Вӗсем мӗнле ҫырнинчен вӗсен малаллахи вӗренӳ малашлӑхӗ пулать темелле-и. Ку сочинение кӑҫал пӗрремӗш хут ҫыраҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ун пирки ҫӗнӗ саккун кӑларнӑ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытиччен ачасен сочинени ҫырма пӗлмелле. Ӑна ӑнӑҫлӑ ҫырсан патшалӑх экзаменне тытма ирӗк пур. Ҫыраймасан вара килес ҫул нарӑс уйӑхӗнче тепӗр хут ҫырмалла пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.